Naidi chwng kehana pho kuno jobordosti khe joining khe riya. Na media ni bwskango no proof. Tini chini district ni vice president IB Bismoti Reang. Bo tini bung Tipra Motha o joining kha, bini khub interested. Ba je bung swkang tongma party, bung niji sao je chini MLA bai, mane kajkormo bo birudhi ha, kajkormo bang samung tangmo osubida wngha, MLA bai thalaiya, mut kok. Aboni karono bang BJP o sujjo kwrwi. Hwnkhe tini khe great leader, ekta Bidhan Sabha ni elaka o district committee tongnai, block committee tongnai, regional committee tongnai, aro ni sobse senior group o district rok. Central to central ni alada. Tini aboni khe party ni senior citizen jara BJP khenai, na mohila na purush, je intellectual leader rok tini msing msing chwng bai pa chini group o surrender ba chini group o joining khe Tipra Motha o joining khe chwngno kwbangma kok ripai tongmani tongo. Hwnkhe tini o je BJP ni je district level ni vice president chini IB je chwng bai pa surrender rimo. Bang bodi khe bwkhao miliya, ma bani kajkormo no je sontusto wngya. Bani borok ni protishruti je rimono abo taoh tha kunu puron khe maya. Ba public bai communication hamya. Youth rokno sudu mai chariye, bono sa ohongkar phungya budi, ma palai khe bono akhe khedi hima sudu aboni ma advice, aboni ma experience, local o onek para msio pho bangtha. Youth rok aboni ma behaviors maye, para o thang pho bule ma sudu nai tong, je public bai compromise khe samung tangma kuru nai. Aboni ma sentiment no chini leader rok mchiha, jara kaham leader rok, je sudu BJP sorkar khemo bele develop khemo ya mon kau ya, BJP pho sacha borok samung tang khe develop wngnai, CPM khe pho wngnai, Motha khe pho wngnai, sacha leader, sacha borok jara tongnai, abo tini Bubagrani ideology, chini future o yokmani bo panda o Tipra Motha o tini day by day bodi khe ma great leader phai tongo. Hwnkhe jara phainai, chwng bono tei welcome rio, phaitho, chwng bono lasoknai. Hwnkhe boni bisingo je bishes kore to o houhgra rok, je asa dukho mai tongmani kok khe bosi. Je Tipra Motha sorkar phaimani pore elaka elaka kuno ponchayat o rega cholio. Abo rega tangnaima gorib mehnoti borok din ane din khai, mane tini saha tangye jigaye tini saha ni rang bai pai chanai mairok. Abo dima borok no dukho dudorsa kheye borok kunu rang poisa time to time payment kheya mani. Bono bodi khe dukho sasti riti man bo panda bo leader kaham rok aste aste BJP ni kok paiya phaiha. Future o tre bo koknai, msing dino chwngno support khe tongnaima BJP ni je kaham kaham leader rok kwbangma tongo. Chwng sao, nang sojjo khe di, chwng nono welcome rinai, somoi phai khe abo chwng jotono media dige chwng phunuknai. Hambai. Khe onek party khe sa phaiha. Khe sa phaimo se jemaimo nini bipod apod ma wngkho naiya, MLA pho kok sung pho kok saiya, are wngya gona pho khaiya, abo wngbo yang mosto wngkha dukho nangye. Ang jephuru tongle wng sinaiya hinye ang onek kheno aste khe normal kheno ang nogo achuk thaha. Tei bo sano ang matang khe MLA no tin sano ang tei thak thaha na khe aswk no sa. Agami din bahai khe samung khlainai nwng o party ni loge? Agami din samung khlainai hwnkhe ta ang bo mai kai paikha hwnkhe se aini dol ekdom tur tinangnai se ang roni dol ek chop tin tur tinangnai se. Hayang bo no ang thaha are se. Onek ta hayang bo no. Khari ha samung tang no hayang bo no bai ko ang.